Da. Sanja kaham lamsogo haino teisa ani YouTube channel o norok to saimankha ang boro thana bagwi ready wngjak hinkhe Anando Mela berai haigena. Chini kok bai hwnkha khe to tongthok bani hwnjago. Hinkhe ready wngwi paiwi mwnaisongno nasing tongo, borok takhon sok phaiya kho, borokno nasing tongta ang ri rok khe chumbaima balokha, selero borok mana singkha hinkhe ang. Yang khe tabuk horni 7:30 tam tongkha, tamni hwnkha khe chini nokni doi office ni sok phailiya, a bagwi se lersi. Ma? Thana naina bagwi ready wngnai se bisna o kwlai teisa thwi tongjak nai, rokoi tongjak. Ei komo hwnkha hwnkhe sai se manjak jao kha bwle hwnkha hwnkhe chwngno phataro thana naimani. Bo tei ganani kutul ya. Chwng thangbai kha hwnkhe bo kapna wngkha sak saka thangwi. Blackie, nwng tang kwtwi chanai sai hode. Nwng ka tam kwtwi chanai mela ni. Ha? Ongkhorlai kha tabuk gari bai thangmani chwng khorok bwrwi. Do hap de. Ayama. Chalok di do kaham khe. Kaham khe chalok di. Hamya khe ro ta chalok, bwkrang ro thepe ta chalok di. Tini waisa aram khe kaga thwng bo chalok yawi. Tabuk hwnkha khe chwng Rani Bazar o sok phaikha. Chwng teibo se dati ongkhorna hwn tongmani ongkhorlai manliya. Hwnkhe chwng to lama hajar ya diba, hwnkhe dati thangkha hwnkhe chwng dati no phiroknani hinwi uansugwi no 6ta rogo ongkhorna hwnma se ongkhorlai manliya. Nokar, oh, kekhai ujar chwla sa nokar dula. Mela bisingo hablai tabuk khe srapsa mela bisingo tam tam manwi rok tong hinwi nailai tongo, mungsa mungwi rok phano pai twlangano hinwi. Hinkhe hai phano se manwi no se paijaknai jat se kwrwi, hai phano ang khe mela phaikha manwi no ang manwi mungsa khe mungsa phano ang pai ma twlango, paiya saya bukcha phirok ya ang nogo. Hoku bukhuk tei hoku sokokjaknai, bukhuk tei hoku sokokjaknai rutuk laima se, oro se man phai yang lai gana o se. Chwng tamni bagwi mela phai saidi man, omo chana bagwi se chwng phailai, bukhuk tei hoku sokokjak, bukhuk tei hoku sokok lainani hinwi se phailai chwng. Buini vlog rogo nuksukha kwbangma, hinkhe ba chwngbo mwnai bai kwnwi hindi tho chwngbo thangwi chalai nai no hinwi phailainai se. Chawi aram khe nangwi ma tongya do, hai phano hoku kokmani abo kisa aram nangma hai ma tongjago, bukung twi bukhuk twi hoku sokokmani aboni aram nangma hai ma tongwi se cha sio yang ani bua hwnkhe ba dunokmani tasa sidi haini se bua tamjani yaphang aswk dunokha kwchang chawi tei. Chawi aram no se nangya. Oh, 10 taka dam chocolate tao tam si kamo, tam chocolate si kamo bro. Five Star da kamo. Five Star chocolate. Ba, nayoki yang de berai to ang saichung. Nayok kwrwi ba, nayoki saichung berai tongkha ta. Chini nokni bai camera chakjak twi mare tep se bini bike start namani khorang kotor khe khwna rw sukti rw burum sake burum. Hwnkhe tabuk hwnkha khe bike gari chalokmani motka kua amo saka thanglai tongo chwng naina bagwi. Ani yakung yak se tamjani hai bubrabjak tongo bere kuchugo kamani bagwi. Saka o tongtwtwi tolani mangpili rokno kisa video chagwi naimani bwswk naithotok wng tongo, eko nai naidi chwngkhrup sawi light. Hwnkhe borok bo bangthai hai ma tongjago ang hwnkha khe, tamni hwnkha khe daily mamang mela wngma bwla. Bo balok sukha o mela wngmani tak phan paiya kho, hwnkhe yang nakadula rok haino borok khali mamang se kajak ya, kajak ya mamang se wng tongo, tai chwrai rokni kajaknai rok kajak ya mamang khali mang se nugo. Hwnkhe tabuk hwnkha khe gari bike chalokmani naina bagwi nasing tongo achugwi ang. Certificate tongmani lukhi. Bwrwi bwsarok, buma bupharok, kisti chakha kok bwrwino toi kaiya phu. Nokni lokhi kairok khe ta kwbai thana hwnwi. Nokho da ang samani, na nangkha? Na nangkha? Ei. 35. 35, 35. Khum se amswk khe dam bai mani kaisa hamjagwi swngma se, o yellow bai o green bwlai kolok kolok naino swngma se 150 nai tongo, amswk khe dam. Nere naithogo se a khum. Ha? E, aro bera. Tabuk hwnkha hwnkhe 10 taka rwui thwnglai tongo, eko nai naidi oro tam tam berajak nukha na, toktwi berama se amse o je rang berama jaga khe nangliya, o rang beraya jaga se nangwi sio. Khe tabuk hwnkha khe kisip rok kisa nai naimani, o kisip paina da hinwi naimani hinkhe norom tong bwla bwlaini se swnamjak. Obo kwai bwlai hwnkhe na tamo? Ha? O bwlai sile bwlai. Abo ko aboni tal bwlai ni, ani tal bwlai ni, eba khajuri bwlai ni. Sipjak la, na na. Na nango na no bale? Logi logi sram to jaknai to abo. Tabuk hwnkha hwnkhe chwng cup painani hinwi nailai tongo, cha cup hwnkhe kwbangma no naithok naithok hwnkha hwnkhe chini nokni hwnkha hwnkhe i obono hamjago bo puila khosamani hwnkhe omo hai hwnkha hwnkhe agi o ang paikha do para rogo bo ang paikha naithokjago amo hai hani cup hai kaham ma wngjak sugo abono. Hinkhe ba je chini nokni hamjakmani abono no ang twlang sinai satta o 100 phu. Kisa cold drink nwngna nai tong, tabuk hwnkhe chwng nogo thana bagwi lam rwlaikha. Ha? Tamno? Omo. Tongbai ta. 2 hours later. Nogo sokphaiwi mairok chai paibaikha, hwnkhe mairok chai paibaiwi tabuk thusinani hwnche 12ta jam tongkha. Chwng thangma se lersukha hwnkha hwnkhe ba, hwnkhe ba sokphaima ba lersinai bwle chwng nogo sokphaikha 10ta rok wngkha sokphaima nogo chwng. Hwnkhe phaiwi srapsa tongkha, hwnkhe ba mairok chakha kukha, hwnkhe ba 12ta tam thangkha ta tabuk. Hwnkhe ta khe thusinai ang melani kunphano paibo do, cup simi se ang paibo. Mela thangkha hwnkhe ang cup mamang bo paijago, hwnkhe tini bo ang cup no paidi haio. Bomo hai je cup paibo kha hwnkhe iko. Chini nokni omo hai thangnai o Mandai o chwng Mandai o. Mandai o thangphuru bo omo hai cup no hamjakmani do hwnkhe ang aphuru pailiya. Hwnkhe tini hwnkha hwnkhe bo bini hamjakmani hinwi no ang twi hai kha ta tini obono. Hai nwng obo hamjaya diba? Atini sajak twi nasik horwi nai tiro ano nahano. 5ta o 100 taka san tongma do, hwnkhe o tengwi 6ta phano rwsidi hinwi 6ta o 100 taka khai twi hai kha tobo. Mela o kun phano chabuliya do, o bukhutwi hogo kungma abo simi chai nailo. Aboni abo chana muchungma bagwi se chwng thanglai do mwnai bai. Hwnkhe chwng thana muchung thai aswk, aboni luk bai se thanglai chwng. Hwnkhe aro chabuliya nogo simi pai twi hai kha, jilabi bai tarbora, amo simi pai twi hai kha ta duita. Hwnkhe haino cold drink rok pai hai nungwi phaikha amswkno mela rogo thang phano chajakya, chana muchungya ni bagwi chajakya chwng mela rogo thang phano. Hinkhe tini ni video amswk jora twi nung sinai, taisa kwtal video norok bai malai siwano, hwnkhe jotono no hor kaham.